でございます。ご用がありましたら、インターネットと実動分にお知らせください。Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome aboard ANA American Star Alliance Flight 645 from Kumamoto. This is a cocktail flight with our Star Alliance partners. The captain in command of this flight is Takao Kitto, and the team passenger is Ai Endo.Please let us know if you need assistance and we hope you enjoy the flight with us. ただいまから非常用タクシーをご案内いたします。皆様ご覧ください。Ladies and gentlemen, we will now begin the safety feature of this aircraft. So we ask you for a few moments of your attention. Please. そうと写真撮ってから富士山の記念に行ってご搭乗ありがとうございます。Welcome aboard ANA. これより機内の安全についてご案内します。May we have your attention for the following safety instructions. 手荷物は座席の上の物入れまたは前の座席の下に収納してください。 Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front of you. 脱出の妨げとなるため通路や非常口付近には手荷物を置かないでください。 For a smooth evacuation, nothing should block the aisle or exits. 着陸の際は座席とテーブルを元の位置にお戻しください。 Return your seat and table to the original position during takeoff and landing. ベルト着用際に点灯中、並びにお座りの間は常にシートベルトをお締めください。
いうことの学ばないとその活用ってそれがやっぱせっかくだなさっきも言ったら、こっちはこうで歌ってたけど、まだ大丈夫だったけど。